Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita yang datang ini pasti akan berbeda pilihan kutiko pemilu. Masalah dangki antaro ciek calon jo calon lain pasti ado. Baa mangko Ustaz mamutuihkan co itu? Nabi Yusuf pernah ditangani dek udanyo. Karano a? Karano nyo bingik Nabi Yusuf ko ka jadi rajo dan ka jadi nabi. Nabi Yusuf ko kan barasian, Pak. Urang kini nyabuik mimpi. Ikecek ano rasian no ka apak no. Jadi Nabi Yusuf tu mandehnyo balain, ibunyo, amaknyo, bienyo, amainyo, beda jo kakaknyo nan sabaleh. Jadi ado istri Nabi Yakub tu namonyo Rahel. Itu pembantunyo. Ado dijadikan bini. Jadi, Apak kalau ado kanai ati ka pambantu, buliah dinikahi, Pak. Kecek ka ibu lo. Den ka nikah jo pambantu ko, jan dizinai, badoso, ah. Ya kan? Kok ado apak ingin nikah jo pambantu, izin sajolah. Baru itu bakurang karajo ibu, nan biaso ibu tu nyo paloso surang. Nah, kok ado ciek lai. Ya kan? Kan bakurang karajo awak. Den kok padusi, babini laki den ciek lai. Tarimo kasih den keno. Makasih yo dah, cik. Lah dulu urang nan ka manyasah madu ja, cek lai tak den senang payah. Jadi balain bie. Apo kato Nabi Yusuf? "Iz qala Yusufu li abihi." Sewaktu, ingatlah Muhammad, ketika Yusuf berkata kepada ayahnya, "Inni ra'aitu ahada asyara kaukaban wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin." Ayah, ambo barasian, ya, arasian suik. Awak Yusuf tu kan suik. Ya kan? 11 bintang, ya, bulan jo matoari sujuik ka ambo. "La taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida." Rasia nan tu nyo nan kecek ka uda-uda. Sabab baiko inyo bingik, nyo lakukan tipu daya untuak mambinasakan waang. Ah, rasia nan ambo tu aratinyo tu, ya, cek Yusuf. Nanti waang ka jadi nabi, ka jadi rajo. Waang akan diagiah ilmu dan hikmah oleh Allah. Meniru kakek ang Ibrahim dan Ishak. Kakakmu tidak. Jadi kecek-kecek mimpi tu ka inyo. Apo lai anggota urang calon-calon legislatif ko, ndak ado nan badunsanak ko, Pak. Balain-lain. Sadangkan anak Nabi se lai bingik adiak no ka jadi rajo. Iko kali ado nan anak Nabi calon-calon anggota DPR ko? Ndak ado, anak urang biaso sajo. Antah baa caro no, tahu jo uda-uda no ko. Ako ayah awak ko sasek mah. Alah badoso lo no cek deh, Pak. Padahal ayahnya nabi. Jadi mukjizat Nabi Yusuf jo mukjizat ayahnyo Nabi Yakub menakwilkan mimpi. Ambo heran urang awak ado nan santiang manakwilkan mimpi ko. Antah katurunan Nabi Yusuf nyo antah. Nyiak den mimpi, nyiak, ah, mimpi ang, mimpi ka rumah tangga. Ah, tu ado pamiliang ka mati macam. Dek mimpi, mimpi ah, digigik ula, ah, laki mah kau. Ah, ditanyo, jadi cucunyo ko, "Nyiak, kalau nan bamimpi digigik ula tu, urang padusi lah baumua 100 taun, lah bungkuak, lah bantuak taruang bawok muko no, ah, ka balaki." Ah, banyak nan carito ang lai. Ah, bangih lah. Jadi, nan sabananyo, ndak ado awak nan pandai manakwilkan mimpi. Hanyo Nabi Yakub dan Nabi Yusuf. Ndak batua ayah awak ko, sasek mah. Masuak si Yusuf nan ketek, nan ka jadi rajo jo nabi. Jadi, baa nan rancak dah, supayo jan kasampaian si Yusuf ko jadi rajo jo jadi nabi. Uqtulu Yusuf. Bunuah sajo Yusuf tadi. Itu, Pak. Nah, pamilu 5 tahun nan lalu, Pak, nan dibunuah urang tu anggota KPPS, ndak ado di sidang sampai kini, ndak diselidik. Dikecek sajo paniang. Ya kan? Para jemaah yang terhormat. Jadi, dalam politik ko ado kekejaman. Kecek urang politik biaso. Awak urang Islam jan dibiasoan itu, karano iduik ka mati. Bara lah pangkaik dunia. Duo kali periode buliah dorang, Pak. Turun sudah. Ado kawan ingin tigo, ndak buliah dorang. Jan lah duo tu mah, jangan kuruih je. Ndak buliah. Tapaso duo sajo. Iyo kan? Aji tu. Nah, sedangkan kesenangan dunia yang disediakan Allah ndak tangguang-tangguang. Ibu, alah buya-buya awak manarangan di awak mangaji, nan ibu danga salamo ko, bia di YouTube bana Ustaz Samad, Ustaz A sajo, Khalid bin Salamah, Rafiq Reza bin Salamah, sia sajo ustaz tu. Ya, Buya Yahya, banyak ustaz nah. Ya kan? Ada ndak ibu mendengar karancaan sarugo tu? Itu tampek urang nan maikuik Nabi nanti. Iya kan? Kalau ibu buka no pintu di malaikat, "Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara." Hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha. Jadi, urang ka masuak sarugo tu dibukakan pintunyo dek malaikat, ditolong mambukaan. Atu nampak isi sarugo tu satangah, alun sadono lai doh. Mancaliak isi sarugo nan rancak saketek tu, awak mangango di pintu sarugo tu 60 tahun. Tu kecek Nabi, Pak, dak kito den. 60 tahun mangko tu. Bara ka rancak sarugo tu. Apalah dunia ini? Di dalam kubua salamo awak baru di dunia. Picayo apo ndak? Nabi Muhammad lah 1437 tahun dalam kubua. Ba bantu? Umua no 63 no. Jarak no jo awak 1500 tahun. 1500 kurang 63. Lah 1437 tahun dalam kubua, mujua seno Nabi. Kalau urang mancaliak kotak musajik, bara lah kanyo karate dek malaikat dalam kubua tu. Salamo 1437 tahun. Atau pangurus nan mancilok pitih musajik. Ado mah, Pak? Ya kan? Nyo buka kotak tu surang sajo. Nan bendahara nyo mambuka kotak musajik ko harus ado no pangurus masajik. Jan surang-surang sajo. Ah, surang nyo buka, surang masuak plastik, nyo bawa pulang. Ah, buka suik. Ya kan? Di Padang dulu pitih korban nyo bayia di pangurus. Masuak tansi, Pak. Ah, cubo bayangkan, ndak masuak di aka awak dek pangurus musajik ka mancilok. Tapi setan babisiak. Ah, sakali tu nyo bisuak ndak dibali urang, kan. Nan ijuak-ijuak, nan tali-tali, nan isuak-isuak, nan kini-kini. Baik sajolah. yang memandang. Siapa dia? Itulah dia Allah. Sakali lapeh, duo kali lapeh, tigo kali tatangkok. Siapa yang mengungkapkan rahasia itu? Yang Maha Besar, yang Maha Tinggi, yang Maha Kuasa, yang Maha Melihat, yang Maha Mendengar. Itulah Allah. Keyakinan ba Allah tu nan ka kito mantapkan, supayo jan awak tasasek ka jalan nan buruak. Itu yang telah menipis. Amuah urang manandatangani surek dapek pitih, tapi nyatokan induaknyo mati COVID. Ado ndak 2019 itu? Picek zaman mati COVID. Namo iyo urang. Indak diselenggarakan secaro Islam. Bara lamak pitih tu, bara tahannyo. Dapeklah 14 juta ciek mayik, ya kan? Tapi kiro-kiro sanang ndak ati sasudah tu? Jadi agak-agak je mah, sabab ati nurani mangecek itu karajo salah. Urang mancacak, Pak, lah latihan nak mancacak saku urang. Kutiko nak ka mangaruak saku urang, angok no itam, muko no pucek, baru penonton. Nan di dalam ko babisiak tu sinyal dari Allah. Baitu, jan diambiak tu pitih. Mako mukonyo pucek, angoknyo gadang. Itu kalau urang basalah. Cubo nan batua-batua sajo karajo lah. Apak cubo lah, gaduah bini urang, bawa urang. Ndak sanang ati apak di parjalanan tu. Karano nan dibawa bini urang. Jadi bini awak sini bawa, dia teragak depan tu. Jadi cubo-cubo bawa bini urang. Kalau bini awak dibawa kama pai awak, aman. Urang lah tahu tu bini awak. Mato urang banyak, mato awak duo. Ado padusi yang mancaliak di Pasa Banda Buek, mako manciluik plastik urang lah panuah jo pambali. Urang ko ado nan nyo piliah siko nyo bali, ah, plastik ko lah panuah ko, dia dibalanjo. Ah, urang nan ka manciluik ko jinjang urang padusi jo tu. Panjang caliak no kiri kanan. Karano ado sinyal dari Allah, jan ang taek itu, itu punyo. Sinyal dari Allah tu taruih ado, dek ibo Allah ka awak. Dorongan nafsu lah nan manjadikan awak mangarajoan nan buruak tu. Sinyal dari Allah. Kalau urang ka masuak ka hotel, ka bazina, Bu, nyo panjangnyo caliaknyo dulu tu. Indak nampak dari urang, Bu. Iya kan? Itu sinyal dari Allah. Allah, ini kerjamu salah. Nah, jadi ibu-ibu, bapak-bapak, kalau kito balain pilihan, kini kan banyak gambar nan tagak. A bedanyo di, Bu, gambar anggota DPR atau calegnyo baru jo baliho ustad? Siko ado baliho, lupa den bawa baliho ambo. Iya kan? Itulah ado ambo mamokok itu tu, Pak. Urang musajik se buek tu. Tunggak no dimakan di lakean, urang musajik mancari. Kalau caleg ko bara pitih pancetak foto, dibali lo lae untuak tunggak no, diupah lo mamasang, bafoto tu lah diparancak lo fotonyo, itu tangannyo. Iya kan? Mohon dukungan dan doa restu. Sagadang tu urang ka didukuang. Iya kan? Ah, kalau ado rabah balihonyo ko dek angin, tolong tagakan. Jan dipijak. Itu bapahalo awak. Nampak baliho caleg tu rabah, tagakan, kabeh maliek. Ibo awak no galak, tapi sadang tatungkuik. Kalau baliho ustad, Pak, ambo caliak di Jakarta, sadang ambo mangaji ka sinan tu, sabalik ado baliho. Ulama dari ranah Minang, lah gaek mangko ka viral. Nyo buek di dek baliau. Nan tak ado sinan nyo lambang partai se, tu nomornyo, tak ado. Ndak ado ambo bapokok, tak ado nyo buek sajo urang. Iyo kan? Betul. Jadi, imbau jo caleg ko, kok rabah baliau no tagak, tagak ambiak. Ado urang nan dangki, Pak, nyo turi jo pisau. Alah gunonyo, alun tantu ge nyo ka tapiliah. Iyo kan? Jan dicari-cari kasalahannyo. Carilah kebersamaan, jangan dicari perbedaan. Baa kebersamaan urang Islam? Kun kal yadain, wala takun kal ainain. Walaupun ciek partainyo P3, ciek PAN, iduiknyo sabagai urang Islam harus kun kal yadain, seperti dua tangan. Tangan ko nan mamakai jam tangan kida, tapi nan manyorongan sia tadi? Tangan suok, pakailah diang ama wai nan kumuah tu taruih. Beko tibo makanan waden, sabab aden tangan suok, ang buliah mambantu jo sendok garpu. Nah, ado bacakak. Iyo kan? Nah. Jadi, balain pilihan, balain partai, kito balain dukungan, jan sato lah bacakak itu. Ingat bahwa kita orang Islam. Orang Islam tak boleh saling memburukkan. Tiru Nabi Adam. Nabi Adam baa, Pak Ustaz? Dalam Al-Quran, Nabi Adam tu kalua di sarugo, sia nan manggalincirkan inyo? Sia? Syaitan. Iya kan? Jaleh ayatnyo tu, "Fa azallahumasy syaitan." Kini batanyo, ka ibu-ibu lah batanyo nyo. Ma nan dahulu tagoda Siti Hawa jo setan daripado Nabi Adam? Oh, tu jujur ibu. Yo, Siti Hawa nan dahulu. Nabi Adam ko lah ibo ka bini ni ko. Pangganti no ndak ado. Iya kan? Urang padusi ciek tu dulu no. Kalau kini banyak parangai Siti Hawa ko, Pak, tingga se lah. Banyak pangganti no nan lain. Malah padusi jo laki-laki kini parbandiangannyo 1 bandiang 8. Kama dicari laki no nan tujuah lai. Baa mako makin banyak jo padusi tu, Ustaz? Sakik laki-laki ko banyak karajo barek, Bu. Nan kaduonyo parokok, sadang mamangku angoknyo sasak pisoknyo tu. Ibu rumah ko mati. Mamangku sawah lah mak ikut. Bakabuik, labiah-labiah ari kabuik model kini ko lah. Iyo, lamo patiak rokok. Pekerja berat banyak laki-laki. Mambawa oto, oto baro dari Jambi tu, dibawa baro ka Indaruang. Ya Allah, payah manurun dari mandaki. Ambo tanyo sakali, sabab anak kawan ambo baumua 39 nyo baru. Nan sakali ronde mambawa baro ko lai bara dapek pitih, nak? Kadang-kadang lai 200, Pak. Kadang-kadang 150. Nyo manyabuang angok, masuak ka jurang mati. Karano babannyo barek, ndak manuruik kapasitas yang sebenarnya. Kemudian itu disuruah di induak samang, kok indak, ndak balabo. Iya kan? Areknyo ko angek pacah, bantuak baliang-baliang ka bawah. Nah, pitih dapek 150 ribu, awak mati. Nan manakiak gatah ka rimbo sia? Laki-laki, nyo tangkok di harimau, nyo tangkok di baruang, mati. Lah jando lo bininyo. Nan pai ka lauik manangkok ikan sia? Kutiko ka pai lauik tanang angin salatai, tapi lah tibo di tangah lauik, ombak barantuang angin baseru, guruah patuih badantam-dantam, ujan turun kilek lah tibo, oleang biduak di lautan, layia cabiak, tunggak-tunggaknyo patah, parahu tabaliak. Jan lai ikan nan ka dapek, awak nan dibawo dek ombak gadang. Sia tu? Laki-laki. Nan manjadi ustad, baronda siang malam, baoto di musajik, di musajik. Sia? Ma nan tinggi risiko matinyo jo bininyo? Tingginyo. Tanyolah ka ustad tu. Pai nyo baonda, tinggi mudiak. Ari ujan nyo bamantel, mamanuahi panggilan jamaah. Ambo kini ko nyo. Lah gaek ko ndak buliah dah nak. Ndak usah pai, baiklah ya, jo onda, bia kami anta, tu kalau di Padang. Tapi kalau urang maundang, woi, ibu-ibu, bapak, a jawaban ambo partamo, ambo lah 71 tahun, Pak. Istri ambo lah mati, jadi anak ambo pancamek. Ndak buliah dinyo naiak oto umum lai, ndak buliah naiak travel. Kalau urang nan maundang ambo barsadia japuik anta ka Padang, ambo isi acara, maaf banyak-banyak. Ah, itu jawaban ambo dulu tu. Tapi dek urang kalau manonton di YouTube, nyo ingin ustad ko tibo, nyo japuik ko. Beko nyo anta urang ngaji ko. Iyo. Nah. Kalau indak, ba ambo ka pulang. Eh, jan, eh. Cameh anak ambo gitu. Nan kaduo umua lah 71. Kalau umua 50, ambo ka mati bini, ko ambo sacarian siko. Umua lah 71. Kalau ado ibu-ibu nan sagaek ambo ko suami, matinyo jan ditangih jo padia tu lah, nah. Urang lah patuik mati jo tu. Lah 71 umua, Nabi bara nyo? 63. Alah bara bonusnyo? Bu, sudahnyo makan di Siti Hawa buah kuldi tu, doso partamo, tabang pakaian di badan sajo. Tampaklah auratnyo. Mangko inyo dengan malu-malu manggalinjuik-galinjuik mancari daun panutuik aurat. Ah, suami tibo. Ba, itulah dak. Aden mada mandakek jo den kain cako, maiko jadi mah. Tu ba, aden tausia kalua, lai sampai ati uda raso no. Aden tingga surang siko. Ka pangganti dak ado dek Nabi Adam ko. Awak sadang sayang ka bini. No tinggi samampai 60 heto, kulik putiah rancak. Iyo kan? Ibu-ibu asa masuak sarugo nanti tinggi ibu 60 meter. Kulik rancak putiah, jadi nan itam-itam kaliang ko saba. Asa masuak sarugo nanti putiah. Tak ado urang itam di sarugo tu. Kalau masuak narako, yo tambah itam. Wajah kami, Pak Ustaz, bantuak anak ibu umur 19. Ndak ado dikua, ndak ado asam urek, ndak ado darah tinggi, ndak ado mato katarak, ndak ado garaman sakik. Sehat wal afiat. Kami laki-laki lah, satinggi Nabi Adam, kulik putiah, rambuik garitiang taruih. Jadi apak nan botak-botak ko apak, saba sajo lah. Nanti labek rambuik tu itam baliak, ndak paralu apak babikin di sarugo tu. Rancak baliak. Kulik putiah, wajah kami, Ustaz, bantuak pemuda umur 25 tahun. Ya Allah, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nah, jadi dek ibo jo bini, nyo kicok lah buah kuldi ko dek Nabi Adam. Baru sakarek masuak muncuang, sabateh kunyah jo kenyo, sakadar gumam ka gumam, takana larangan Allah. Ka dilulua paruik manulak, dimutahkan raso tak mungkin, tasandek sajo di rakuangan, jadilah jakun sampai kini. Tunggu apak bajakun. Kalau talulua dek Nabi Adam dulu, men lo dia masuk. Atas adek siko. Jadi sadono kami urang jantan ko, mangko ibu-ibu pandai-pandai mamaliaro laki, sabab nyo bajakun. Asa mancaliak induak-induak rancak, turun naiak jakunnyo. Nan mambedaan imannyo tu nyo. Imannyo nan beda. Jadi, paliaro suami rancak-rancak deh. Ni tadanga di kalian nan mudo-mudo tu. Kalau nan lah gaek, ko ndak acuahnyo suami ko tu. Paliang-paliang rahmat no. Dia kan naiak kurisi roda nyo bindi. Ndak talok tangan manggegek lah makan isu. Anu kalau cinta lah abih. Cinta tu pasangan muda, raun ka sinan, raun kamari. Kalau lah gaek, ka tagak se pinggang bapacian, ba ka baranang. Nabi Adam kalua no dari sarugo lai. Nan manggalincirkan tadi, ya, setan. Tapi katiko baliau minta ampun, kito simak doanyo, yo, Pak. Ambo yakin apak-apak sadonyo tahu arati doa tu. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Apo aratinyo tu? Oh Tuhan kami, kami baduo suami isteri lah maniayo diri kami. Itu aratinyo. Sekiranya Engkau tidak mengampunkan kami dan kasihani kepada kami berdua, jadilah kami orang yang merugi, ya Allah. Dia tu nyo manyalahan setan? Indak. Nan nyo salahan dirinyo. Setan tu itu programnyo. Ba mangko amuah awak digaduahnyo. Karajonyo itu diizinkan Allah, menggelincirkan iman awak. Nabi Adam tu nan ka ditiru. Carilah kesalahan diri, jan suko maetong kesalahan urang. Tamasuak kito suami isteri. Kalau ado suami ibu nan tak katuju parangainyo di ibu, ciek, caliak ka nan lain. Nyo ndak sadonyo tu doh. Kalau sadonyo parangainyo buruak, ndak nyo jodohkan ibu dek Allah jo inyo dulu. Jadi, jan ado padusi ko manyasa den balaki uda, atau doso. Sabab nan manjodohan Allah. Jan manyasa. Jan jadi bado kato-kato sasa tu, baitu jo apak-apak manyasa den nikah jo kau. Jak jo pacar den cari den nikah. Jangan. Makanya kita bisa menikah, itulah jodoh yang tertulis di Lauhul Mahfuz. Ini ndak ado istilah manyasa. Ya kan? Nah, jadi jan suko mancari kasalahan urang, sukolah mancari kasalahan diri. Pareso diri awak sarupo Nabi Adam. Ya kan? Kito sambia carito Yusuf tadi baliak, ya. Sababnyo Nabi, baa pangana uda-udanyo tadi, jan dibunuah. Kito masuak se, masuak sumua, tingga sinan aja. Kito tangani duo kali sorang. Kakaknyo tadi sabaleh, nyo main nyo tinju duo kali sorang. Bara kali kanai Yusuf? 22 lah babak balur Yusuf. Nyo masuakan ka dalam sumua. Tapi Allah ketiko tu berfirman kepada Nabi yang baru berumur 12 tahun itu, "Wa auhayna latu'abbi'annahum." Kami berwahyu kepada Yusuf yang masuk sumur itu, "Jangan cemas. Kamu akan saya selamatkan ke atas kembali. Kamu nanti jadi raja, jadi nabi. Kakakmu miskin, negeri paceklik. Engkau di istana, mereka akan datang nanti mengemis ke sana, sedangkan mereka tidak tahu bahwa engkau adiknya. Wa hum la yasy'urun." Mereka tidak kenal dengan engkau lagi. Iyo lai lamo Yusuf tu dalam sumua, apo ko tarandam kapalonyo? Ndak, sabab inyo dikandaki dek Allah jadi rasul tu dipaliaro dek Allah. Tapi marasai dulu, kanai tangan maraga. Masuak sumua tu basah baju kai. Hanyo kecek ni makan serigala ka ayahnyo. "Yah, maafkan kami, Yah." "Iyo jo," kecek ayah, "kami sadang bamain tadi, main sepak tekong. Adiak kami tingga, nyo makan serigala, ko bajunyo badarah, Yah." Padahal itu baju kambiang nan nyo dabiah. Eh, darah kambiang nan nyo dabiah, nyo galimangan ka baju Yusuf. Ah, kato Nabi Yakub, fasabrun jamilun. Kok ngecek na den ka kalian ndak ado gunonyo. Nan rancak kini sabar, Allah yang Maha Tahu. Nabi Yakub lah tahu sabananyo dari Allah tu, Pak, anaknyo tu ndak mati. Cuma nyo mamikian, badarek-darek jo aia mato. Nah, nyo pikian nah, baa ko sakejam ko bana. Anak Nabi ko, anak den lai den ajai, baa mangko kejam. Ya kan? Jadi bisa sajo awak nan indak nabi, anak nabi ko labiah kejam dari itu. Kalau iman kita kurang. Ado urang ka maambiak aia di sumua ko, karano aianyo abih. Hanyo manurunan tali ka bawah, Yusuf bagantuang. Eh, barek na aia ko. Lah tibo di ateh, "Ya busyra hazal ghulam," anak sia sagagah ko. Tapi mangko bangkak-bangkak kapalo nak, ambo diguguah dek Yuda ambo tadi. Nan biaso nan diguguah ko, ah. Baso itu baso awak sajo, yo. Di Padang ndak ado baso itu. Guguah tu. Iya kan? Ado, ambo, Pak, keceknyo ka ambo, nyo suko lo manonton pangajian di YouTube ko. Di, yo, manete siang bini yo. Alah lamo ambo ndak mandanga baso tu. Sabab ambo di, ruponyo kamari pai ko manete basonyo. Ari kalualah dek urang tu, ka ma nak, ka Bantang pulang jan, Pak. Dibunuah no den beko di dunsanak den. Apak bawo salah, ka ma, Pak? Ambo ka pai manggaleh ka kota Kairo. Bawo ambo, Pak, Apak jua ambo sinan beko. Karano ado pasa budak. Iya kan? Dibawolah urang galeh. Tibo di Mesir, barabuik urang mambali Yusuf ko, Bu. Nyo gagah, ganteng. Ah, urang mambali tu ndak maago murah doh, Pak, maago maha. Kalau ustaz ko maago 100 rial, nah, ustaz nan di sabalah 200 rial. Mantun sataruih, akhianyo nan dapek mambali tu Perdana Menteri. Ndak ado urang bisa maatehi pitih no lai. Anu nan dapek, anu ndak baranak di rumah. Tibo rumah kecek no ka bini no. "Akrimi maswahu," muliakan anak. "Wa nattakhidhu lahu walada," kito ambiak nyo jadi anak angkek awak. Iya kan? Ah, tinggalah Yusuf di istana Perdana Menteri. Cuma bini menteri itu sangaik mudo. 4 tahun tuonyo dari Yusuf. 16 umuanyo baru. Yusuf ko lah baumua 20, bara umua ibu tu? 24. Barubah cinto no. Ndak cinto ka anak angkek lah. Cinto ka laki-laki. Ni takana dek ibu kutiko pamoleh dulu. Baraik. Kanai ati lah ibu ko, ibu ko rancak lo. Ado caritonyo dalam Quran, Ustaz. Ado, baco surah Yusuf. "Walaqad hammat bihi wa hamma biha." Sungguh Zulekha itu dalam cintanya kepada Yusuf. Wa hamma biha. Yusuf itu pulo karano mandeh angkeknyo tu, kan? Ndak ado urang itu tabak ko sarancak itu nyo. Iya kan? Nyo bae bapantun dek Zulekha ko ka Yusuf, pantun no baso Arab, ndak dapek di den. Kito pindah se ka baso Peang. Sutan Saidi Padang Tarok, baparak ka rimbo mancuang, pandai mananam bijo rumin, tampak nan dari Bukik Duo. Oi intan pudi ameh nan elok, baolah tompang ameh lancuang, niaik nak samo jadi cincin, untuak dipakai salamo no. Kan aluih pantun no tu kan? Sindiran tu nyo. Yusuf ko batapek-tapek se nyo, sabab nyo laki lah. Nyo baleh pantun ko. Ndak dapek di den. Kito pindah se ka baso Peang. Kapa ketek dilamun ombak, Bu. Kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana ibu manembak, manembak indak jo peluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, Bu. Hatiku dalam hatimu. Bukan ndak kanai ati Yusuf ko ka Zulekha. Ya kan? Mandiangkeknyo tu rancak. Tapi kenapa ndak terjadi selingkuh, perzinaan? Karena Yusuf calon rasul, ada sinyal dari Allah, imannya lebih kuat dari nafsunya. Bu, karajo awak masalah. Kalau ibu balah dado ambo ko, Bu, ah, baa parasaan ibu ka ambo? Sarupo itu lo Yusuf ka ibu. Tapi karajo awak ko salah, ibu basuami. Dari balanti ka painan itu nan gadang muaronyo, dalam balaki bapacaran itu nan gadang sansaronyo, kecek Yusuf. Lai tadanga dek ibu pantun itu? Jan bapacarannyo sadang laki dah. Nyo bae bapantun cek Nabi Yusuf. Luruihlah jalan Payokumbuah, timbang di Tanjuang Pati. Kok lai ati samo sungguah, kariang lautan kito nanti. Pabilo lauik ka kariang ko, Suih? Laki den ka ndak ado di rumah do, kesempatan di awak ko. Yo, Zulekha ko dikendalikan syaitan. Kok Yusuf nan kini, nyo sanggup buliah buliah. Mancaliak ibu angkeknyo ko kesetanan, lari Yusuf ka pintu. Nyo kaja di lakang. Kironyo ibu Zulekha ko mantan pelari cepat. Dapek dek nyo baju Yusuf ko di pungguang, cabiak ma, balari baju tu. Suaminyo tibo. Suami ko lah datak atinyo, atinyo lapang ati. Ha, makanya-kanya kalian ka pintu, meledak kompor. Niaik Zulekha tadi kan ndak kasampaian tu doh. Iya kan? Barubah cintonyo jadi bangih. Yasuang no ka laki no. Ma jazau bi ahlika. Apo balasan nan ka Uda barian ka anak angkek awak nan jahek? Jan pai-pai jo Uda ndak. Kalau ndak pulang Uda sabanta ko, diperkosa no den si Yusuf tu. Iyo, cak itu kajadiannyo. Indak lah. Lalu ibu tadi. Kajadian no ibaliak-baliak no. Iyo kan? Yo payah mangaji jadi. Ndak mangarati. Di surang bisa lah gitu ni. Ndak payah ngecek ni. Kalaulah menteri tu ndak urang adil, tantu marasai Yusuf ko kan. Iyo nyo kecek, nyo iyo kecek bininyo tu, ndak. Karano ado anak ketek dalam buaian. Alun pandai ngecek sabananyo lai. Tapi Allah manolong, digerakkan anak ketek tu lidah no pandai. Ah, katonyo ka menteri ko, "Tuan, ambo samo mancaliak kajadian tu. Tuan jan picayo sajo bini Tuan dulu. Ambo punyo referensi je. In kana qamisuhu qudda min qubulin." Kalau baju Yusuf cabiak di dado, barati laporan istri Tuan bana, Yusuf panduto. Wa in kana qamisuhu min duburin, kalau baju Yusuf cabiak di balakang, fakazabat, maka istri Tuan yang bohong, wa huwa minas sadiqin, dia Yusuf di pihak yang, mantari ko lah tahu sajak tadi baju Yusuf cabiak. Nah, katonyo ka bininyo, "Wastaghfiri li zambiki." Minta ampunlah dengan dosa engkau, di. Innaki kunti minal khatiin. Sesungguhnya engkau orang yang bersalah. Bangko ndak innaka, bangko ndak kunta, bangko innaki kunti. Bang, gitu. Karano namonyo parampuan. Jadi, ndak bisa disamoan laki-laki jo padusi. Anak cukup dua, laki-laki perempuan sama saja. Ah, ndak bisa. Ndak samo padusi jo laki-laki. Dalam sebutan saja tidak sama. Ah, manunjuak Yusuf, "Pak, ndak istri Apak se nan salah, ndak ibu, ambo salah lo. Nan titiak kan ambo tampuang, gatah ambo paliak. Kalau indak ambo agiah ati ibu ko, kan ndak tajadi. Kini supayo aman, Pak, jan batamu jo ambo jo ibu ko, dek Apak acok dinas kalua. Ah, masuak se ambo ka pinjaro." Jadi Yusuf ko lah mintak masuak pinjaro. Tapi nyo baleh dek Allah beko, ah, sudah masuak pinjaro jadi rajo. Kalau Yusuf kini tabaliak, Pak. Jadi rajo dulu, baru masuak pinjaro. Banyak kajadian. Kito tutuik rasio ko yo, malu awak, kecek rajo. Iyo, kecek. Awak tahu barampek sajo, ambo, Zulekha, Yusuf, anak bayi ni. Kiro no ado induak-induak di baliak pintu tu, ah. Induak-induak ko kalau ado curito kan ndak sanang ati no, ndak manyampaikan ka nan lain. Bagus. Pila ibu-ibu siko dari Mesir. Ai, ibu-ibu ko lah nan mambukak rasio ko di lua. Tahu urang ka sakampuang no samo jo musang manangkok siang. Baserak bulu ayam sabaluah kampuang, samo jo mambaka maco tabubuak di ateh bukik, sampai baun no ka Padang Tarok, ka Mancuang, ka Simarasok, ka kaki Gunuang Marapi, ka Tiramu. Malulah Zulekha. Dah, tangkok ibu-ibu nan pagunjiang nan bagoda. Bapambaleh urang banyaknyo. Ndak ditangkok, batambah banyaknyo, macam. Rupo menteri ko sabana elok, Bu. Deh, nyo lah talanjur, biak ditangkok bana ndak ado gunonyo. Kito baleh se nan buruak ko jo nan baiak. Bacaro no dah. Ha, ko pitih. Sabali di pambantu awak, samba nan lamak-lamak, masak. Urang nan mampagunjiang tu undang pulang makan. Di ibu-ibu kalau ado dipitnah urang, jan bangih ka urang tu, undang nyo makan. Cari bari ampek angkek nan paliang rancak. Bali pangek situjuah siko ko. Ya kan? Tu bari dendeng baka, rumah makan anak mandeh. Lamak dendeng bakanyo, tapi maha nan lain. Awak ko suko nan agak murah, tapi lah. Ibu-ibu, bapak-bapak yang terhormat, yang saya muliakan. Pailah ibu-ibu tu makan ka sinan. Iyo ndak bautak ibu-ibu tu. Sudah mampunjang urang, pai lo sungkah, eh. Ruponyo makanan ko lamak, tapi padeh. Bu, ado buah-buahan lai, kecek Bu Zulekha. Nyo bagi di pambantunyo. Supayo nak capek ibu ko makan buah-buahan, nyo agiah pisau cek surang. Jadi, salamo mau mambukak buah-buahan tu, ibu jo Yusuf dijapuik ka pinjaro, dilakek baju rancak, konveksi ampek angkek tu, nan tajua ka Malaysia tu. Ah, itu baju. Kalau dulu maso ambo ketek, jaik ampek angkek, kalau rancak lah, jo cupu jaiknyo. Banta dipakai, lah tangga jaik. Ah, kini lah rancak. Dipakai jo baju rancak, disuruah Yusuf tu malinteh ka muko ibu-ibu nan bapisau tadi. Falamma ra'ainahu, itu Al-Quran tu mah, surah tatkala mata mereka memandang keelok rupawannyo muko Yusuf, kagantengan Yusuf tu, tagak ibu-ibu nan 18 tu sadono, gadang. Akibatnyo, wa qatta'na aidiyahunna. Putuih jarinyo, memotong mereka akan jari mereka. Wa qatta'na. Ya kan? Jadi, qata'a tu memotong. telah memotong mereka, jari mereka. Apak-apak kalau main tenis kan ado sarawa sampai siko, kan? Atau namonyo sarawa kotok. Sarawa sakarek. Bahaso Arab tu. Cuma nyo lawak nyo tuka jo o. Kotok sajo. Nyo ndak kotok doh, kotok. Sarawa kotok. Kaf, ta, ain. Kalau putuih tangannyo ciek surang jari tu, mangecek jo nyo lai. "Ma haza basyaran?" Iyo manusia saganteng ko, ko. Ndak picayo ambo ko manusia ko. "Illa malakun karim," ko malaikat. Malaikat katonyo Yusuf tu, baraka gantengnyo. Lai ado urang Lampek ko saganteng tu? Ndak ado. Namo-namo Yusuf banyak. Tapi nan saganteng itu ndak. Hanyo kajuik di Zulekha, Bu. Mangecek paliaro lidah jo, Bu, bajalan paliaro kaki. Mangecek siang agak-agak, mangecek malam canik-canik. Bu, ibu alun sampai 5 minik mancaliak anak angkek ambo ko. Putuih jari ibu, ndak tahu ibu. Awak pun takajuik. Mancaliak jari lah putuihnyo. Agiah dek Zulekha tu betadin je tu lah. Kan itu ubek luko kan? Ambo 20 tahun jo inyo sarumah. Indak ambo sorang se kanai ati ka inyo doh, inyo kanai ati lo ka ambo. Kami indak manga-manga lah doh, sakadar kanai ati. Ba mangko kecek ibu di lua lah tangguang buruaknyo. Bu, ibu lah ambo maafkan, tapi nan katibo jan dibuek yo dah. Akhirnyo, itu sajo jari putuih tu pulang. Minta maaf. Ibu Zulekha lah mamaafkan. Jadi, bisa saja bapak-bapak, urang ka pamilu ko antaro partai nan ciek, calon nan ciek, fitnah men, fitnah. Ah, caleg nan dari Islam jan ditiru doh, itu entah kok kapia. Ya kan? Ndak buliah dalam Islam ino maino. Ya kan? Berkompetisilah kita dengan sehat. Nah, kadang-kadang, Pak, kalau diadoan pangajian dakek pamilu ko, Pak, acok caleg ka musajik. Ikhlas-ikhlas, Pak. Kok ado ka mambantu masyarakat, ya, ikhlas-ikhlas. Ado di Padang namonyo ndak disabuikan tu. Untuak manarik masyarakat, nyo bao lapiak ko anam guluang, nan rancak. Kiro ndak dapek suaronyo sinan. Ayo japuik lah lapiak kan. Lah ikhlas itu tu. Ado pitaruah ambo ciek yang terakhir. Kito banyak urang Islam ko, 40% ndak datang mamiliah. Tu mangko banyak urang kapia di DPR RI. Apo pandapek urang awak nan salah? Miliah ndak mamiliah, den iduik den jo iko je. Salah. Di Batam, Pak, lah barakali wek ambo ngaji. Urang Batak banyak anggota DPR. Baitu. Asa banamo Siregar, ndak tantu nah di urang Batak nan manggaleh tu. Siregar, Sembiring, ya kan? Tu dipiliah aja, Pak. Urang awak. Rancak jo namo suku ko dilatakan di balakang. Amril Caniago, Ristawardi Pisang. Ko pasti urang Minang. Kalau ndak sato mamiliah pindah dari Indonesia. Urang kapia tu mamiliah sadono, awak ndak amuah pai sadono. Akhirnyo wakia awak saketek di DPR tu, bapak-bapak, namonyo kalau ado masalah tu voting. Voting tu nama suaro banyak. Bialah bana nah awak suaro saketek ndak manang awak. Ya kan? Jadi Nabi Muhammad, bapak-bapak kaum muslimin yang terhormat, asal berkaitan dengan kemaslahatan negara untuk 5 tahun nan ka datang, kita harus berpartisipasi memilih dengan pilihan yang sehat. Jan buruak mamburuak. Kok kadang-kadang, Pak, balain partai antaro sumando jo mamak rumah. Ndak sapo-sapo lah mamak rumah ko di sumando. Ya kan? Adiaknyo pakai aja siang malam. Itu salah karajo. Manga sampai ka rumah partai tu dibawa. Hanyo kan sarana untuk mendapatkan. Itu yang kedua lah. Nama nan sadang jadi anggota DPR. Ustaz sadang, ya? Yo. Ma nan tinggi, bupati jo wakil bupati? Tinggi bupati. Gubernur jo wakil gubernur? Tinggi gubernur. Anggota DPR jo rakyat, nan ma nan wakil? Anggota DPR, rakyat nan tinggi. Ya kan? Mangko rakyat lah nan mamilih awak, mangko bisa ka ateh. Jan dilupo rakyat. Iko ado anggota DPR nan lah tapiliah, ko Pak, lalu ka kampuang tu nyo tutuik kacotonyo sampai ka ateh. Andaknyo turun awak dibayia urang makan nan salapang. Sabab urang nan mamilih awak sari, mangko awak dapek kursi. Jadi nan namonyo wakil randah dari nan lain. Jadi, baliau-baliau nan jadi anggota DPR ko, dek suaro awak mamiliah mangko duduak di sini. Jan sombong padi ampo lah, sudah lah jadi tu. Sombong padi ampo tu, Pak, akhirnyo dibaka urang jo jarami. Caliaklah. Ndak tabawo awak ka pariuak doh, Pak. Bapaneh se di tangah sawah, diitiak badan ndak lamak. Ha, dibaka urang samo jo jarami, baru takajuik. Nyo dapek di buku pantunnyo? Ndak ado nan dapek. Bialah jan tunjuakan. Lapeh nan dari Pasa Baso, andak manjalang Simpang Canduang, ka kida ka Pandakian. Malang bana jadi padi ampo, niaik nak samo masuak karuang, disisih angin di tampian. Ya kan? Jadi, jan ditiru padi ampo. Padi ampo tu kan mancorongak sakutiko tagak. Ndak pandai tunduak lah, mangko sinan. Manyabik lai disabik urang, maangin, tibo sinan. Badan ndak baisi, ditabang di angin kalua. Jan sombong padi ampo lah. Ah, si jabatan jan jabatan itu namanya, jabatan tu milik Allah, dipinjamkan ka awak samantaro. Ya kan? Beko diambiak dek Allah dia. Sadang angok se ndak bisa awak mampartahankan. Beko namo guru silek. Bara banyak guru silek, mati sadonyo, Pak. Mati. Ndak ada yang tidak mati. Jadi, mudah-mudahan dengan meneladani akhlak Nabi Muhammad, apa saja di negara kita ini, kita penuhi permainannya yang sehat. Sebab dunia adalah permainan dan senda gurau. Jadilah kita pemain yang baik agar berakhir dengan baik pula. Ibu-ibu nan pai naiak haji kan ado Safa Marwah. Abang ko Safa namonyo bukik tu. Ada ilmu dalam agama ini memperhalus hati, namanya ilmu tasawuf. Ya kan? Nah, tu mampahalui hati tu supayo jan kasa hati awak. Nah, tampek sa'i itu namonyo Safa. Apa artinya? Mulailah usaha dengan yang bersih. Akan berhenti nanti di Marwah. Artinya apa? Harga diri. Kalau dalam hidup ini mencari pangkat, kedudukan, uang, segala macam, kita mulai dengan bersih, maka di akhirnya nanti kita akan mengalami yang baik pula. Murwah, tapaliaro arago di. Tapi kalau kita mulai jo nan buruak, baranti awak nanti samo jo kayu rabah. Baa kayu rabah, Ustaz? Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh, jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Kalau ado kito nan ustad sarupo ambo ko mancalon awak tapiliah, ya kan? Kutubah Jumaik dituruik juo nan lah bajanji. Ado ustad, dak buat. Baa ndak pai kutubah, Pak? Ambo reses. Kiro 5 taun nan katibo ndak tapiliah dah. Amal amar tu kan sajik ni, nyo karate tu dah. Nah, sia contohnyo, Ustad Hamidi di Padang Panjang, itu kutiko reformasi nyo ketua DPRD Kota Padang Panjang. Tapi kalau kutubah Jumaik, wirid nyo pai taruih. Oto dinas ndak nyo pakai. Ya kan? Kalau reses ka Jakarta, nyo suruah se wakia nyo pai, nyo wakia. Inyo taruih ka surau. Ah, baranti nyo jadi itu. Nyo tatap jadi panggia urang. Bukittinggi ko ado mah, Pak, anggota DPR macam itu. Lah jadi anggota DPR, ndak amuah pai wirid lai. Ya kan? Kiro 5 taun nan katibo, ndak tapiliah itu sajo. Asal mau jadi anggota DPR tu duo kali periode, ndak tabuek rumah. Kalamaan sajo tingga nyo rumah, kurisi maha, oto bautang. Habis tu, ah, ndak tapiliah deh. Akhirnyo maelo kaleng, ngecek-ngecek sorang, nyo urang ka gaduik. Jadi, ingatlah bahwa semuanya husnul khatimah. Ambo doa jamaah nan datang malam kini, Pak, masuak sarugo kasadonyo. Walaupun mandanga kaji sambia lalok. Sabab memang urang awak ko santiang manyambia, Pak. Sambia badiam, nasi masak. Sambia bakayuah, biduak ilia. Sambia manuai, bilalang dapek. Sambia mandanga kaji, mato lalok. Kaji dapek, kantuak dapek. Alhamdulillah. Jadi, agiah maaf ambo, Bapak Ibu. Ndak ado ambo nan sapanjang ko mangaji. Sajak sudah magarik, ciko lah 8.30 tadi. Ya. Karano ambo tahu bana jamaah nan datang ko pastilah manonton YouTube. Ah, datang ustaz ko ka kampuangnyo. Dari Pasia naiak, dari Ampang Gadang naiak, dari Kubu Tanjuang tibo. Ya kan? Mujua sajo jamaah ko indak ado nan lari kalua. Kalau lari indak bahayo, tando nikah pagi tadinyo tu. Takaja nyo ko. Jadi kalau ado jamaah takaja pulang, Pak, itu tandonyo baru nikah tadi pagi. Nyo taragak jo lakinyo. Amin. Masuaklah urang Ampek Angkek ko ka dalam sarugo, ya Allah. Basamo-samo jo Ustaz Ristawardi, ya Allah. Ya Allah, tolong jolah garakan ati urang Ampek Angkek ko mandoakan Ustaz Ristawardi, ya Allah. Karano banyak janji nan ka nyo turuik lah, ya Allah. Inyo lah gaek mangko viral, ya Allah. Iyo tu kan? Bulan November ka pai ka Australia. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, kalau ingin maundang ambo tu malalui anak ambo. Kalau ambo jo macik telepon nan itu tu, masalah antah mandariang deh. Tapi kalau limpik-limpik jadwal tu. Iya kan? Nah, jadi diatur dek anak ambo deh. Nah, mudah-mudahan iduik jo ambo sampai ndak ado urang maundang lai. Kalau ndak ado urang maundang, janlah mati. Jan disumpahi ambo ndak, Bu. Sudah bini ambo lah mati tu, ibu manyumpahi ambo lah. Ibu, salah ka manusia, ambo minta maaf. Baa mangko itu, disuruah mangaji ko kan duduak tinggi, bah. Samo jo urang mamanjek kayu. Batang gadang lah ambo panjek, dahan jo rantiang lah ambo titih, karano sinan talatak pangka tangkai. Salamo ambo mamaguik batang manitih dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo. Ambo mohon maaf ka jamaah, ka Pak Pangurus, ka Pak Wali Nagari, ka Pak Anggota DPRD, ka Pak Caleg. Mudah-mudahan tapiliah sadonyo. Amin. Ya Rabbal. Kan iyo dari jamaah, Allah. Bapantun ambo ciek ni. Di ma latak jalan ka Guguak, dakek simpang Padang Lua. Sungai Tanang sabalah kiri, tasabuik aianyo janiah. Di ma cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah den lapeh ibu-ibu jo apak-apak, jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Bakirok lah lai. Ya, tu Sungai Isa, ya. Maaf ya, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.